Hnub no lawv yug ntses hauv liaj no mas lawv tuaj ham liaj, tuaj ham liaj, tuaj ham liaj. Ntses mas nti cuag tsi xwb. Tej tug ntses loj kawg. Ntses mas nti laim luas xwb. Ntses mas loj thiab ntxim qab kawg, tej tug loj tas zog. Tej tug pas nais loj tas tas. Ces ib me ntsis saum no lawv txhom kom tau, kuv mam li rov qab thaij rau nej sawv daws saib. Ib co lawv twb txhom tau rau hauv thoob no. Lawv twb txhom tau rau hauv thoob no. Tej tug loj tas zog. Tseem tshuav ntau hauv thoob hauv thiab, tseem tshuav ntau ntau. No mas yog lawv yug hauv liaj, tej tug loj tas. Tej cov ntses rog rog loj loj zoo nkauj xwb. Ntses loj zoo nkauj xwb, noj qab tshaj. Kwv tij neej tsa sawv daws leej twg xav noj ces tuaj saib kuv, kuv mam li muab los peb noj ua phooj ywg. Ntxim qab kawg, ntxim qab kawg li. Qhov no tsis yog pub a has na, no yog pub chiv tom liaj xwb, yug hauv liaj xwb. Yeej loj kawg, ntxim qab kawg li na. Peb sib ntsib li no xwb, peb mam saib dua lwm daim video na. No mas yog lawv twb hau ntses siav, tau nqaij ntses mas ntxim qab tas tas, no yog noj tom liaj. Lawv rauv taws ntawm no hau nqaij ntses noj. No yog lawv noj su, tej nqaij ntses loj tas zog, ntxim qab tas zog. Yawg no mas noj tau ntses loj tas tas, yawg no. Puas qab thiab? Qab tas tas. Nqaij ntses mas qab tiag tiag. Nqaij ntses, ntses hauv liaj rog tas tas. Ua yawm twb tsis tau kev zaum thiab, ib leeg tsis tau kev zaum os. Qab tas tas.